23 września w wielu miastach Polski każdy, kto chciał, mógł przywiązać się na kilka minut do bud, aby zobaczyć, co czują psy łańcuchowe. Inicjatorem akcji Zerwijmy łańcuchy była w 2007 roku redakcja miesięcznika Mój Pies. W tym dniu również Tomaszów powiedział stop bestialskiemu traktowaniu zwierząt. Jest to piąta akcja, w której Tomaszowskie Towarzystwo Miłośników i Opieki nad Zwierzętami bierze udział. Akcja jest ogólnopolska, zawsze odbywa się w niedzielę w godzinach od 12 do 14. I w tym roku odbywa się pod hasłem Bądź bratem, nie katem. Akcja ma na celu zwrócenie uwagi ludzi na bestialskie zachowania, jakim jest przykucie psa na stałe łańcuchem do budy. Łańcuch często jest bardzo krótki, zardzewiały, pies nie ma możliwości poruszania się i nie ma możliwości oglądania świata praktycznie, dlatego że widzi tylko kawałek, wycinek podwórka. Poza tym pobyt stały na łańcuchu w przypadku psa powoduje jego systematyczne okaleczanie. Dlatego mówię, nasza akcja ma na celu zwrócenie na to uwagi ludziom. Dla tych, którzy zdecydowali się wziąć udział w akcji, było to wielkie przeżycie. Ktoś, kto po raz pierwszy założył łańcuch na szyję, może doświadczyć, jak niewiarygodne jest to przeżycie. Tym bardziej, że bardzo boli szyja wtedy i bolą kręgi, a wystarczy porównać masę człowieka z masą zwierzęcia i sposobem poruszania się tego zwierzęcia, gdzie łańcuch przyciąga jego głowę do ziemi, żeby zrozumieć, że jest to po prostu cierpienie. I dlatego musimy coś z tym zrobić, musimy krzyczeć światu, że jest to złe i należy likwidować takie zachowania. Bądź bratem, nie katem! Akcja Zerwijmy łańcuchy była mocno rozpropagowana w mediach. Jednak w naszym mieście nie cieszyła się zbyt dużym zainteresowaniem. No cóż, tak jak mogę pokazać, najwięcej interesuje się i angażuje młodzież. Jak do tej pory, a za parę minut skończy się akcja, nie było praktycznie, oprócz jednego pana radnego, zainteresowania ze strony tak zwanych VIP-ów czy władz miasta. No, czekamy, może rzutem na taśmę za 5:14 przyjdą. Oby. Ja się cieszę, że tego rodzaju akcje są przeprowadzane na terenie Tomaszowa, że jest zwracany problem na to, co się dzieje w schronisku i w ogóle na to, co się dzieje ze zwierzętami na terenie nie tylko miasta, ale również powiatu. Sam mam psa, kiedy z nim rozmawiałem w wigilijną noc, mówił mi, że to wcale nie jest przyjemność bycie przykutym do łańcucha, dlatego chciałem również tego spróbować. Uważam, że zwrócenie uwagi na tego rodzaju problem jest rzeczą bardzo istotną, dlatego cieszę się również, że pani prezes Goździk, która tak dba o nasze schronisko ze zwierzętami, wychodzi również z tym do szerszego grona i że ludzie mogą to zobaczyć, jak naprawdę życie psa na łańcuchu wygląda. Miłośnicy zwierząt kolejny już raz uświadamiają społeczeństwu, że pies powinien być przywiązany do właściciela, a nie do budy. I o tym powinniśmy pamiętać.